Mɔyɛ ŋa kɛ tham, mɔyɛ ŋa kɛ tham Basil Music, bi minute ni kä bi kuaba. Bikɛ la kɛn 25 minute ti la lɛl ni cɛŋ mɛ cakɛ bi ref. Cɛŋ cɛ bɛ raar, bɛ la bɛ raar kɛ kɛn 25 minute kärɔɔdiɛn cakɛ bi la reba. Jɛn cɛ jiɔŋ in ca bi la janyɛ kä social media. Ji̱ ram mi kɛl i̱ bän mɔcɛ kɛ tham, jɛn ɛ rɔ ti ca ben tɔ. Mɔcɛ ŋa kɛ tham, ca bi la janyɛ ko la ben gualɛ dä kä ŋa mɔ gualɛ kɛ tɛkɛ ti diɛn mi latɛ. So a jɛn a lit ni diaal cɛ ner. Kɔn tanɛ kɛ media diaal cɛ lɛr kä malɛ. Guath ni kun diaal ti a thin cɛ ner yɛn media outlet. Nyandɔw, kɛ Manuɔrɛ diaal, kɛ Gai Bol, kɛ Galuk, ka diaal lät yɛn kä media cɛ lɛr kä malɛ ma yɛn nyɛrɛ. Ti kɔn lät kɔn kä media cɛ lɛr kä malɛ yɛn diaal. Nuɔrɛ rol bucnä, kɛ Nuɔrɛ Kenya cɛ lɛr kä malɛ, Nuɔrɛ kä Cairo kä Egypt cɛ lɛr kä malɛ yɛn diaal cɛ ner. Ɛ lɛr kä malɛ kuɔth, kɛ thiaŋ wunɛ mɛ kä US kɛ wäär kä yɛ kuɔth diaal ti a thin. Mɔyɛ ŋa kɛ tham kä la mɔyɛ ŋa kɛ star nan. Star mɔ ca ŋun la mɔyɛ ŋa star. Kä mɔyɛ ŋa kɛ tham. Ci bi wä ŋän kä blame, wä bi mɔyɛ na blame ca wɛ ŋa, kä can ku tini nɛ kä mi ci gaŋ cɛ jɛn. Wä nɛ kɔn kä wä nɛ nɛ ŋän riet ba bɛ lar bɛ cäŋ. Warɛga ti kɔn canɛ kuɛn kɛn kɔn diaal, ca la good news, canɛ kuɛn diaal ŋa̱cnɛ jɛ, lakin ŋudɛ, first, wä ci warɛga ti kɔn jɔy, ba thank you, bɛ lar wurin cua lä Makuac Tut, ba thanks dɛ diɛn bɛ nyɔl lar wurin cua lä, Garɛmɛ, kuäär a i̱ ɣöö min an in tɛr, min käp a i̱ ɣöö in tɛr di pany kam in tɛr Gat Macar rɛc la by chairman duŋ SPLM a i̱ ɣöö ni wi̱i̱ yɛt bɛ lar thank you. Bɛ ram mukɛ lar thank you dɛ bɛ Gat Duel bä bɛ lar thank you. Bɛ Gat Tut ni Duer bä bɛ lar thank you. Mumɛ ni diaal kɔn tɛ ka i̱ ɣöö ma mumɛ ni nyin tɛr kɔn ca riɛl mar kɛɛl bä kɛ lar thank you. Mi lat ni thank you wä ŋän, ɛ ɣöö di. Mi lat ni thank you ŋän kä movement tɔ̱tɔ̱ wunɛ ni, mä ka pressure ko̱r mä ka ka̱m raar ci warɛga ti kɔn cikɛ dee bɛ raar. Mä ka pressure ko̱r mä ka ka̱m raar ɛn a nyieny kɛ ja̱a̱ŋ ni lunä kam nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ kä ɛn a nyieny. Ci warɛga ti kɔn dɔ̱ŋ cikɛ dee bɛ raar kä wunɛ ni, ŋu mɛ ba lɛl kɛn kɛ next step. Next step banɛ kɛ guic ni jɛ bä. Ŋu dee bä. Canɛ bi wunɛ ni cɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱r ɛn ko̱r an kä ni thuɔ̱k kɛ ja̱ŋ ɛn ŋu dee duɔ̱ɔ̱r kä ni thuɔ̱k. Min an diɛ mathin rɛy ruac. Tuac malɛ. Min diɛ mathin rɛy ruac. Ɛ wunɛ ni, Dɛm Biɛl mal mi di lɔŋ nya tuac. John Cuɔl mal mi di lɔŋ. Min diɛ mat rɛy ruac. Ɛ wunɛ ni, kɛ gat kɛ Makuac. Ti mar mal mi di lɔŋ, mal mi di lɔŋ. Min dee marɛ ruac jɛn ɛn. Min bä lar lɔŋ kä news ni, duŋdan mi cuɔm ni rɔ kɔn nuɔrä mi bä cuɔm ni na jɛ bi ca riet kä ba kä wä jiɛ Gat Tut kä wä ka kɔ rɔ jiɛ kɔn jɛ cɛ bi mɛrɛ ŋän ca rɔ jiɛ kɔn jɛ. Ni jiɛ jiɛ kɔn kɛ jiɛ dan ba bi jɔ ca lar din nuɔrä ɛn wä ni nɛ thil luatɔ, ŋuɔnɛ kɛ kɔ rɔc kɔ kɛ. Jɛn i̱ cia bi liŋ bä thok Makuac. Ni ŋuɔn ŋuɔn kueth kɛn dan diɛn tɔk ŋuɔn di wä nɔnɔ mɔ. Diɛn tɔk kɛ ruac kɛ di nuɔrä. Mëë ci Makuac bä bɛ raar cɛ bɛ la na wun nɛ ɣä ŋän dämɛnydä. A jɛn ɛn. Kuɛ kɛ mɛr caat bä kɛn dämɛny jiö yi ca lar di nuɔrä. Bia ŋa̱c nɔ tɛ di ti ruac jɛ kɛ. Cɛ bi jiö ni yɛ ŋän diɛn yal ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu ruac jɛ kɛ nɔ. Tɛ di ti ruac jɛ kɛ. Cɛ ŋä mëë ca kɛ bɛ gaat na thil diɛn ruac kɛ jɛn diɛn tɔŋ. Ɛ wä kuɛ talpun nä kä. Kɛn ɛ wä kuɛ cɛ contact nä kä ca bi ruac kɛ yɛ thin. Di nuɔrä ŋut kɛ nä kä dämɛndiɛn kä wunɛ nɛ gaatkiɛn. Kä ya gatdiɛn nani ca yiɛn nä Gat Macar kɛ gaatkiɛn diaal kɔn ca yiɛn. Ɛn wunɛ nɛ kuakä dämɛn kä wunɛ nɛ bakɛ nɛn kɛn. A jɛ nan tini jɛn thin ŋut ɛn dämɛn ɛmɔ kään ɛ thuɔ. Mɛ cɛ jɔɔc ɛn dämɛn ɛmɔ ŋut ɛ wä na nhiam. Ko̱r ca lɛp. Ko̱r ca bi nyɔk ɛ ga̱a̱ di nuɔrä. Ɛ kɛn ɛ ko̱r mi wiaa lɛl bakɔ dhɔl jiök wiakɛ. Bi ŋuɛn diaal bi wä ko̱r. Min dee lar jɛn den. Gat Tut ni Makuac, mɛ wi̱c ɛ wä liŋ ɛn video dɛ mɛ wɛ kä ji̱ personal. Ko go̱o̱r ji̱, ka ji̱, bi wɛ kä ji̱ personal bia liŋ ni kɔn la jiɛ Gat Tut. Bia wä liŋ kä jɛ. A jɛn dee lar yɛn nɔ. Cɔ tɔy mal mi di lɔŋ, cɔ tɔy mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ kar maar. Dee jiön nɛ yɛn diaal, mi nan bä lar jɛn nɛn. Gat Tut ni Makuac, mi ŋut di, Ɛn wunɛ nɛ kɛ lat ciɛ mi lat lat mɔ. Nɛy ti kɔn ca i̱ kueth. Cɛ guic kɛ gɔaa kä cukɛ ri̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ wuni. Lakin min go̱r min ba lɛr kɔ nuɔrä min ca lar ba nuɔrä. Ca ŋä nuɔ ba na kɛ ji̱ kɛ ɣöö thil tɛn di jek kɛ ji̱. Ca lar kɛn di nuɔrä ba ti ɣɔ̱kiɛn kɛnɛ nuɔrä ti kɔn in ti musagafin. Ti ŋa̱c kɛ ŋɔak go̱r kɔ dee nuɔrä dee kɛ tëk. Ca lar kɛn gat tur. Mi lot rɔɔdɛ. Ɛn gua̱n tɛ̈r. Ko kuoth mi cɛ but ɛ käpɛ, kɛ kuoth mi cɛ but ɛ käpɛ. Kɛ kuoth mi cɛ bɛ rɛy nuɔrä, ko kui̱n wä te wal lua̱k kɛ naath kɛ na wur nyaŋ ni gat diaal te ci bɛ nɛ wal ma Ŋundɛŋ. Lua̱k kɛ nuɔrä kɛn. Ɛn wä nɛ nɛn tɛ̈ri mi ci bɛ ni gua̱a̱k kɛ wä cɛ jɔɔy ɛn wä nɛ nɛn nuɔrä bikɛ lua̱k gat tur. Gua̱n tɛ̈r yi̱th wi̱cɛ nɛ. Ɛ wi̱cɛ lɛ kɔ riɛ tharɛ, ɛ wi̱cɛ tuumɛ kɛnɛ mäthdɛ. Mäthdɛ bi na la mi la yieth kɛ nɛy. Tuum ni wäthkiɛn. A riet rɛ thɔrkiɛn ɛ kɛn. Jɛ ɛn dee kɔ thieen kɔn nuɔrä mi ca lar nuɔrä nɛnɛ gat tur. A ba lar jɛ wun nɛnɛ nɛy ti. A thɔrkiɛn tuɔmkɛ. A wäthkiɛn tuɔmkɛ, a thɔrkiɛn riet kɛn kɛ nɛy. A jɛ riet bä lar nɔn mi ca lar, a tha̱a̱n di̱n nuɔrä wun nɛnɛ. Message ɛmɛ, a bɛ wä kä yɛn nuɔrä diaal. Mäni ji̱ ram mi ti kuoth du mɔ tëë ji̱ mɔ bä. Mi pal i̱ luaak kuɔth bä. La pal ni wun nɛnɛ, a wäthkiɛn tuumɛ nɛnɛ yɛ tɔ. Bi thɔrkiɛn riet kɔ. Ba wi̱c yɛn, ba kä kulɛ jɛ. Ɛ wi̱c yɛn tuumɛ, wäthkiɛn kä tuumɛ ɛn ji̱ tɛ̈r a diaal, wäthkiɛn kä tuumɛ. Ɛ kä riɛl kä rɔɔdiɛn. Mi lot rɔɔdiɛn, mi nhɔk jɛ ɛn Kuoth Nhial, Kuoth ɛ ca nuɔrä, kɛnɛ Kuoth nuɔrä mi nhɔk jɛ. Ɛ wäthkiɛn riɛl nɛ tɔ kä tuɔm kä rɔɔdiɛn. Ɛ kɛ ci tekɛ päth, ɛ kɛ mariɛn kä rɛ dak. Ɛ ka wäthkiɛn tuɔm. Ma Kuoth nuɔrä mi nhɔk jɛ, ɛn Kuoth Nhial mi nhɔk jɛ. Bi cikɛ bi te päth, ɛ ka wäthkiɛn tuɔm mi nɛ ɛn ji̱ tɛ̈r a diaal tëë ca nɛ, ca gaat nuɔrä waŋ kɛn. Kä ci yimäni yɛn män palɛ kɛ wä gaatkun kɔn ca nä. Ɛ wi̱c ɛ yi̱th ɛn ɛ ja̱ŋ, ɛ wi̱c ɛ yi̱th ɛn ɛ ja̱ŋ, jɛ luc ni mäthdɛ. Ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ, wi̱c ɛ yi̱th ɛ bɛ luɔc ni mäthdɛ. A jɛ ɛn dee la̱r yɛn nɔ, wunɛ nɛ, yɛn di nuɔrä palɛ, na ɣɔk, ɛmɛnɛ yɛn, mä nuɔrä palɛ, ciɛ nä kun, raan käm rɔ mual, bɛ la̱r nɛ nɛ Kuoth guɔ di̱ndä. Yi̱th wi̱c yɛn nɛ, yi̱th wi̱c yɛn nɛ ji̱ ta̱a̱ rial tum ni wi̱c yɛn. Ɛ wäthkiɛn yiëëth. A jɛ nan dee lar yɛn ɔ, yɛn man diaal biara ka mual kɛ kɔr payɛ mɛ kɛɛliw. A bi tha̱a̱ŋkun thɛɛk, a tha̱a̱ŋkun thäk yɛn mani kɔn la ruac pal yɛn kä Baibol, kä pal yɛn kä online, kä yɛn wun ti kɔn in pal yɛn wu gua̱n tɛran, ji̱ tɛran diaal a wi̱c yɛn, a wi̱c yɛn tuɔmkɛ, a wi̱c yɛn tuɔmkɛ. A rer na thärkiɛn, cɛ rɛ mɛ cɛ jiö mëëdan, cɛ kɔla rer cɛ jiö thar Jubɛ ba la. Cɛ jiö thar Makal ba la. Cɛ kui̱n tɛn pɛny mi tɛ tha̱a̱ŋkun liɛŋ kɛ rer thuŋ nuɔrä. Bi ŋa̱c kɛn thar Jubɛ jalä, kɛn thar Makal jalä. Kui̱ kä ɣöö mi ci la, mi cɛ jiön nɛ ba lɛl nuɔrä, lar jɛ nuɔrä. According to barnamij ni nuɔrä. Ni lar yɛ thieen ɛ Kuoth Nhial kɔn diaal. Go̱rɛ ɣöö pay bi ben ɛ kɔn diaal, kɛ ɛn pay mɛ banɛ thɛɛ thi̱n kɔn diaal, ɛn pay mɛ kɛɛliw. Ɛ wä mɛn ɛ pay wäl. Go̱rɛ kɔn ɛ banɛ thɛɛ, banɛ wi̱can, banɛ ka̱m Kuoth, banɛ ca̱ran, banɛ Kuoth jiök, gua̱n ta̱a̱r ɛmɔ mɔ ci rɛ jiɛ waŋ gaat ɔ, kä näk naath ɔ. Tuum ni kɛ ji̱ ta̱a̱r ɛ diaal. Ɛ kä tuum ɛn Kuoth. Ɛ kä tuŋ mɛn Kuoth. A ram ɔ thiee Kuoth dɛ, Kuoth ɛ ŋääth mɔ ji̱n ɔ mɔ guiy mɔ Kuoth ɔ mɔ ŋääth ji̱n ɔ. A pal ni ji̱n kɛ jɛ. La rɛ ciöt jiön yɛ Kuoth ɛ ci nuɔ̱ɔ̱r ɛ cuuc. Ɛ Kuoth diaal riet ɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Riet ɛ kɛ Kuoth du mɔ ŋääth mɔ. Pal ikɛ jiön jɛn ɛ duŋ jäŋ ɛ mɛ jɛ thuŋ walɛ. Kuoth du mɔ ŋääth mɔ. Pal ɛ jiön ɛ duŋ jäŋ ɛ mɛ jɛ thuŋ walɛ. Ko̱ ja̱ŋ bä palɛ bä, ɛ Kuoth ɛ käm ni ŋä nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kɔn lɛn ɛ pal ɛ Kuoth käm ni kɔ ja̱ŋ. Ɛ cɛ ci la wi̱i̱n ɛ kɔn a yo̱o̱ Kuoth ɛ ŋun akɛ nɛy ci la thi̱n ɛ kɔn nɔ no. La nɔ ɛ Kuoth ɛ ruɔ̱n ɛ walɛ mɛn ja̱ŋ ɛ jɛ la̱r kɔn ɛ jɛ nɔ go̱o̱r ɛmɔ kɔk ɛ thi̱n kɛ jɛ. Muc ni kɔ pual puany kɛ muc gaat kɔ pual puany ɛn ja̱ŋ kɔ wa guäth ɛ wa thi̱n lar ni jɛ walɛ mɛ. Walɛ mɛ ci bi wi̱i̱n ɛ kɔn a yo̱o̱ ca na nä guäth mɛn ɛ ca na ci na li̱w rɛy pi̱i̱n ɛ ci na li̱w kä ca na bok ɛ chemical no. Bil lɛ bun ɛ kɔn ɛ Kuoth ɛ ruɔ̱n walɛ ni riɛr kɛ bɛy dɛ ja̱ŋ ji̱ ji̱ kɛ kɛn. Mi luɔt ɛn wä ni walɛ mɛ. Tuumnikɛ, ni pua̱nykiɛn cäŋ kɛn kɛ rɔ̱ɔ̱n ja̱a̱ŋ, pua̱nykiɛn tuumnikɛ. Bi nuɔ̱ɔ̱r, bi gaat nuɔ̱ɔ̱r lɛ lɔ̱ŋ. Bi lia̱a̱n te kam ni lɛ lɔ̱ŋ. Bi lia̱a̱n te kä Egypt lɛ lɔ̱ŋ. Ca na bi na rɔ muc lac rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Bi lia̱a̱n an te kä thok yiër, bi thuɔ̱ɔ̱. Bi lia̱a̱n an li̱w kɛ naak, gua̱thni diaal bɛ thuɔ̱ɔ̱. Bɛ rɛ riɛr kɛn ja̱a̱ŋ ba lɛ jiɛk kɛn bɛydɛ. Ba kul ŋa̱c wä South Sudan ŋuan ni nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. South Sudan nuɔ̱ɔ̱rä kɛ la tɛ̈r ko̱r kɛn. Dee lar yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal wä walɛ mɛ. Ɛ kɛ ɛn payɛ mɛ, ka payɛ mɛ. Go̱rɛ banɛ pal kɛ wä kɔn. Pal nɛnɛ wä kɔn. Ɛ kɛ wa tɔ̱r kɛɛl ni kɛ ja̱a̱ŋ. Ci nɛy bi tɔ̱r kɔn bi na tɔ̱r kɛɛl ni kɛ ja̱a̱ŋ. A pal ɛ kɔn mɛ, yiɛth ɛ mualkun pi yɛn män dapä. Cɛ rɛ kɛ mi a dap ciek la yiɛth ɛ mual kɛ piny. Ciek mi bu dap ɛ dhɔran ɛ wala yiɛth ɛ mual kɛ piny ɛ ciek. Dap bɛ mual kɛ yiath piny. Jɛn kual dam ni kɔn ya bi ciek bɛ mual kɛ yiath piny bɛ kul dap. Jɛn kual dam ni kɔn kɛn diaal. Yɛn män bɛ yiath mualkun piny. Bia lar wun nɛ cɔw kɔ ti ti kä gaar kɔ ti ti wee. Ɛ jɛ ku pee ɛn liaanɛ kɛ ruɔr walɛ mɛ. Ɛn kinɛ kɛ ɛn pay yɛ ci wä päth ti ben ti wee. Jɛ lɛ riɛr gua̱n tɛ̈r. Banɛ pal ko̱o̱ŋ Kuoth wanɛ jɛ kuɔl pal manɛ ma kuac bɛ tɛ buɔ̱m. Wanɛ thieŋ Kuoth kɔn diaal. Ɛ Kuoth guɔ di̱t ni luäk ɛ ma kuac ɛmɔ kä luäk ɛ jɛ ruac kɛnɛ kä luäk kuth diaal kɔn kä luäk kɛ kuth diaal kɔn pal kɛ wun nɛ. Ɛ kɛ luäk kɛ nɛy Kuoth bɛ kɔn luäk. Kuoth bɛ kɔn luäk. Kuoth di ma guiy di kän ɔ ɛ jɛ kän ka nuɔr joni ɛ kän ka nuɔrä. Kuoth di ma pali ma luaadu mɔ kɛ pali duelu mɔ kɛ pali Kuoth di mɔ. Yɛth ɛ muarkun piny yɛn män diaal. Män diaal yɛth ɛ muarkun piny bia pal kä ɣöö ɛn ruɔni walɛ mɛ jɛ ruɔni ɛn payɛ mɛ, payɛ mɛ, payɛ mɛ. A jɛ la lath pay nuɔrä mɛ ci nuɔrä bi nyɔk ɛ wiethin. Palɛ yɛn diaal bia muarkun yɛth piny yɛn män nuɔrä diaal ɛn wäärä mɛ kɛnɛ run kɛ muɔlɛ with buɔmɛ kɛ liw. A palɛ yɛn yɛth ni muarkun piny mual dapädun. Ma ji̱n nyam ma ki̱n dap yieth ni mual kɛ piny buni buni mänä gat ba dap cäŋ kɛl Kuoth guɔdi ni mɛ ka̱n dap bɛ ma mual kɛ yieth piny yieth piny mɛ Kuoth guɔdi ni kän gat kän gat ya dap marä ti kän gat marä ti ya dap ti kä kän cɔw kä kän cɔw kɛ kɔn män Kuoth ti gua bi nɛ cɔw jieth thin yieth mual kun piny. Yɛn man yɛn nyier kɔn kän ka̱n kuɛn nyal yieth mual kɛ piny bɛ Kuoth ti kɛ ɣöö ɛ kɛn cɔw kɔ ti kual nä ti ɛ kɛn ŋuɛn ti kual a thuti kɔn ba wä ni Kuoth guɔdi do̱r ya nuɔr bɛ wä ni kä. Kɔn ci nɛy bi la män ti ba wä naŋ nɛ jur kä kɔn män nuɔrä. Bi nɛy dap nɛ gaat tɔ gaat nuɔrä pay ni kɛ wun nuɔrä. A cäŋ kɛ dɔŋ nuɔrä bä bi nɛy dap kɛ kɛ. A palä yɛn yɛth mualkun piny yɛn män diaal. Yɛth mualkun piny kɔr ɣän ɛn pay ɛmɛ a jɛ la pay mi ŋɔa diaal thuɔk kɛ jɛ. Bi kamdan kɛ ja̱ŋ bɛ la mi wär wär. Ɛ kɛn in ben raar kä ɣöö yɛn diaal mäni yɛn kɛ thi̱thnä. Ɛ raar la pal kɛ Sunday ɣöö Kuoth guɔ di̱ndä. Ɛ bi rɔ ka̱m muaal bi Kuoth thiec ti ku taar nɛ bi jɛ Kuoth guɔ di̱ndä. Ɛn ta̱a̱ di mɛ ɣöö ci ben ɛ gua̱a̱k kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ lɛ relax. Bi nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ lɛ nyuur ciɛ naath ciɛ mɛ nyuur kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Ciɛ mɛ nyuur kɛ tɛth lɔ jiɛn ɔ. Gɔ̱r gaatkiɛn ni guäth ni naan. Gɔ̱r gaatkiɛn scholarship na. Gɔ̱r gaat ca rɔ koc cieŋ kä Uganda, ca rɔ koc cieŋ kä Kenya, ca ŋu lɛl ɛ kɛn. Kuoth guɛn wän walɛ mɛ. Jɛn ɛ la ruɔn nuɔr bi nuɔr lɛ tekɛ nyin bi nuɔr lɛ tekɛ kua ciɛ kɛ. Jɛn ɛ thiec yɛn nuɔr yɛn män diaal kam mɛ rɔɔdun mual yɛn män diaal. Riɛt ɛmɛ kuɛ ciɛɛr yɛn män. Especially pay ɛmɛ jɛ la paydun yɛn män. Pay ɛmɛ wänɛ kɛ pay wäl. Ɛ jɛ la paydun yɛn män. Ɛ pal ni yɛn. Bia mualkun yɛth piny. Bia la palɛ. Bia thiec ni jɛ Kuoth guɔ di̱t ni mual kɔ ti kɛ ci la ni baŋ. Dap bɛ ci dap kɛ nɛy mi ci nɛy kɛ dap wun ti ti män dhɔl ci nɛy kɛ dap ti ci dap la ni baŋ. Män nyir ni dap ti nak kɛ ti a dap la ci la ni baŋ. Yɛth mualkun piny yɛn män diaal män wä diaal. Ti kä kɛm ti ni kä. Yɛth mualkun piny. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ɣöö kueth kɛ na kueth kɛ kuth bɔrɔ kuth wä kɛ yaŋ kuɔrɔ wä thi̱n. Ba bi ram mɔ duun wä jɛ kä kɛ. Kuäär ni raan tɛɛr yɛn ɛmɛ a tëë ni wän mi la guur ni jɛ. Ɛn raan mi cia nɛn mi tɛkɛ käth puɔ̱nydɛ la guɔ̱r ni jɛ riɛk. Puɔl la guɛy ni ram mɔ tɛm bɛ lɛr kä kɔn. Pal ni kɛ ni di kɔn ŋa̱c ca ni ŋa̱c kɛ wun ni te puɔ̱ny jɛn kɛ käth kuɔ̱ny cieŋ ilu cɛ la gɔaa. Jɛn di lar yɛn nɔnɔ. News ti kɔn bɛ ŋa raar. A jɛn wun nɛ ɛn mi nan ca gar warɛga gar ni gɔr. A ba gar a ba kɛ naŋ kä ma kam cuɔt a diɛɛr thin kɛ wun ŋut a thil mi ca lɛt. Jiök ni kɔn ba kɛ naŋ a ba kɛ naŋ a ruac nan thil mi ca lɛt. A wänɛ kɔn thin. Kɛ ko̱r ca lɛnu ɛ wä yɛt. Ko̱r ca lɛnu ɛ ma kuac. A wänɛ kɔn thin. Ko̱r kä Upper Nile bɛ rom. Ko̱r kä Equatoria bɛ rom. A wänɛ kɔn thin. So ndɛ lar yɛ. A jɛn wunɛ nɛ ko̱r tɛ thin. Ma kuac janä ko̱r. Mi wa mɛ ran ci ma kuac cɛ cuɔ̱ŋ. Thilɛ ma kuac mi cuɔ̱ŋ. Ko̱r janä thin. Raan ci ŋäcni wä mi wa mɛr ma kuac cɛ cuɔ̱ŋ, ma kuac ca jiö cuŋni, ma kuac ca jiö nɛ kɛ ruacnä. Ma kuac janä thin. Latdɛ nɛnɛ wunɛ nɛ ma kakä ma ka gaat ti ya ti ca naŋ kä yot. Gaat yɛlɛ ca naŋ kä gar ŋuɔ̱t ti ca naŋ thok kiɛɛr. Ba kä luɔc jɔw kɛn diaal ɛŋ ni gar kɛl kä ci ri bi tool. Cɛ wen nɛ nɛ ɣɔk tëë kɔn i̱ ca naŋ ɣɔk kɛ kui̱ a ɣɔk kɛ naŋ ba kä luɔc jɔw ɣɔk kɛ diaal. Cɛ wen nɛ nɛ män kɛ män tëë ca naŋ tëë a pek ba kä luɔc jɔw kɛn diaal. Cɛ wen nɛ gaat tëë kɔn i̱ ca yiɛn ba kä luɔc jɔw. Ba kä luny kɛn diaal. Gaat tëë kɔn i̱ ca yiɛn kɛn diaal ba kä luny, gaat nuɔ̱ɔ̱r tëë ca yiɛn ba kä luny. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti kɔn i̱ ca lar mɛ kuac mi kärɛ kɛ nɛn. Ŋot ɛ wɛ ko̱r. Ŋot ɛ Makal. A jɛn destiny dɛ mi ŋä cɛ wɛ thi̱n. Yin diaal in bia ŋa̱c destiny mi nan banɔ cuɔ̱ŋ thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱rä diaal ɛ Makal. Ɛ kuthan ala bä ŋu banɛ Makal, Makal ɛ nyɛn dhɔran. Dee kɔn ca juɔc wä Makal kä Makal dhɔran. So jɛn dee lar yɛ cɛ bi wä thi̱n lɔŋ nɔnɔ kɛ wä canɛ lar cäŋ i̱ dan kä cɛ ruac thi̱n kä video ni ruac ni ka̱c di kɔn lar kɛ kɛn politician ni pal ni kɛ kä ruac. Banɛ kɛ jɛ kɛɛl. Ba kɛ ba bɛ jiɔni yɛn nɛ, ma kuac kuɛ continue wɛkɛ. Di tëë kɔ lar yɛn nɛ. Ɛ cakɔ ruac tiɛɛr ɛ ruac na kiɛn kä guɛcɛ kɛ bia jɛ. Di tëë kɔn tëë cä lar yɛ. Ɛn wun nɛ ɛ ci ruac. Ɛ tiɛɛr ɛ ruac na kiɛn bia kɛ jiɛ thin wun di ti. Ɛ kɛn di ti kɔn in ca lar ɛ kɛn. Ɛn wun nɛ ɛ dhɔr ɛmɛ. Ɛ ba käp ɛ kɛn. So jɛn dee lar yɛn ɔ. Dir kɔn ŋut kɛ thin. Wänɛ länä kɔn. Min dee cuɔm nɛ yɛ wunɛ nɛ. Ko̱r ɛ ko̱r. Lɔ jun ci la jɛth. Ko̱r ja thin. Ma kua ja jɛn ɛ guäth ɛ tɛth thin ɔ. Ɛn ɛ wä kit bɛ päl. Ɛn ɛ wä kit bɛ päl. Ja guäth ɛ tɛth thin ɔ ma kua. Ɛn ɛ wä kit bɛ päl. Gua bɛ wä päl thin ɔ. Ji̱ ram mi thiec mɛ cɛ kɛ lar kɛ nä kɛn ti ci ŋun ɛmɛ. It's taking him so long, it's fine. Ci wä diɛɛr thin. It's taking him so long. Ma pɛth kɛ ji̱ mɔ ŋäc ni ji̱n. It's taking him so long a ruac du. Ci ji̱n dee ji̱ nɛ ji̱n ŋal ben. Ma ji̱n Nuɔr kɛ ji̱n ram ma ti kä Juba kɛ ji̱n jaŋ, don't worry about, bɛ jɔɔy, bɛ jɔɔy. Kä ma lath ana kɛ jɛ mɛ bɛ jɔɔy. Ko̱r ca la lar kɛ nɛ ŋän ta̱a̱ guɛth mɛ nɛ bɛ yieth yɛ ta̱a̱ guɛth mɛ ni yɛ lar kɛ ni jɛ. Ci wä diɛɛr thin bɛ jɔɔy. Cɛ mi cɛ jiök yɛn gaar ti kɔn in te ko̱r naŋɛ dam ni cɛ ku gɔaa tɛkɛ dam mi cɛ nɛn. Dɔ̱ŋ cia nɛn kä social media tɛkɛ dam ya wun ni tɛ guam wɛ thin. Dam ni kɔn jäl kɛ ɛ kɔn wä lua̱n rɔ̱dan. Dam ja thin. Dam ni bäkɛ gua̱n ti bäkɛ thin. Gan wä diaal ca gam kɛn ko̱r ɛmɛ. Gan wä diaal ca gam ko̱r ɛmɛ wä ba tɛr. Cɛ gua̱ kɛl. Kä cɛ ram kɛl ca gam gan wä diaal. Jɛn ba wä lar yɛ kä news. Ko̱r ca gam gan wä diaal. Ko̱r ca gam gaat Nuɔrä diaal. Ɛ jɛn dee bä la̱r yɛ. Ko̱r ca gam gaat Nuɔrä diaal. Ko̱r ca gam gaat Nuɔrä diaal. Kɔn ci na tɛn ɛ vice president tɛɛr naan ɛ wut ɛ nɛ ɛ na cieŋ kɛ mal rɛy dhɔaar. Raan ci bi wä dɔŋ tɛɛr naan ɛ vice president cɛ nyin tɛɛr kɔ ni jɛ tɛɛr ni ni wä ko̱r gaat Nuɔrä kä gɔr. Gan man Nuɔrä kɛ te dul wal ti gɔw na kɛ cieŋ gɔaa ci cieŋ ni kui̱ kɛl gɔaa. A jɛn cɛr mi tɛr ni kɛ jalap mëëdan tɛ naan ni wä mëëdan kɛ jalap wä ni jalap. A jɛn central jɛn lɛr ŋɔa diaal jɛn can bɛ nyɔ jɛ kɛ jaŋ. A jɛn ku ni wä jɛn lɛr ŋɔa diaal kɛ jɛn gɔr gaat kɛ kɛ jɛn lɛr nyin kɛ jɛn kual lɛ lɔ. Mɛ lo̱ŋ ni wal mɛ lo̱ŋ ni ni wä ni ni ya ba bɛ ya ni ciendu mi ya dan kɔla kɛ jalap. Jɛn ja nyɔ lɛ ni jaŋ ci ni ya ci ni nhɔk kɔ Nuɔrä. Cɛ lar yɛn wä diaal ya ŋän den tɔaŋ. Cäŋ bä duɔth ŋän kɛ ruacɛ kä social media ŋän kɛ ruac kɛ bakɔ duɔth kɔn Galuk kɛ bakɔ duɔth kɔn Nyandɔw kɛ bakɔ duɔth kɔn man Nuɔrä diaal kɛ bakɔ duɔth kɔn thanas bakɔ duɔth lar kɔn ray Nuɔrä kɛ wä Nuɔrä kɛ naath kä Nuɔrä bikɛ la naath mäni cäŋ bi wi̱c muɔ̱n guut Nuɔrä kɛ naath kä thuk Nuɔrä mɛ cɛ dämär bath. Ram mi kac ni kac dɔ̱ŋ bä thuk Nuɔrä bɛ bath mëë ni rɔɔdu thuk Nuɔrä ca gɔr ca kuth ni computer rɛ dämär bath. Cɛ wä thuk Nuɔrä. Thok ruac kɛ kɔn ɛ thok mi gɔaa. Jɛn ɛ kä computer ran ci la bu dɔŋ mi ruac ji̱ thok Nuɔrä kä ram ŋu thok Nuɔrä jɛn ɛ kä computer ca gɔr. Jɛn thin thok Nuɔrä ya kui̱ alphabet ni ya gɔr thok Nuɔrä jɛn ɛ kä computer ran ci la bu dɔŋ ruac ji̱ jɛ mɛ thokdu. Ca marɛ thun ɛ wec muɔ̱n ɛ kɔn gɔr kɛ computer ɛ. A lɔ ji̱ ci bi ja guic mi ruac nak kɛ thok Nuɔrä dee na ruac kɛ thok kawaii ni. Hit dee na ruac kɛ thok jalap ni kä ran ni wä cɛ jɛn. Min ba lar yɛ ɛn wä ko̱r cɛ duɔthin. Ɛ jɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Kä duŋ kä wunɛ nɛ ɣä ŋu kɛ banɛ kɛ guic kä news kɛn diaal kɔn diaal guic ni wiak news banɛ guic thin. Lakin noŋä nɛ nyin gua̱ tɛr kɛn wä cuɔm nɛ dhɔl kä wä kä ci cuŋ kä wä ko̱r jathin ko̱r jɛ continue banɛ akɛr minute. Ko̱r jɛ la continue banɛ akɛr minute. Ko̱r an kɛ ja̱ŋ a jɛ la continue mani wä ci ja̱ŋ la nä kä rɔadɛ wun nɛ gaarä ɛ can bi nyieny. Bi lar jɛn ja̱ŋ kɛ lɛ bɛn kɛ lɛ bɛ gaarä ci ko̱r ɛ can bi nyieny. Ko̱r jɛ ti thin bɛ continue ko̱r mani ca̱ŋ bi ji̱th luny jɔk mɛ bɛ ben ji̱th bɛ kɔn bɛ jiɛn ko̱r kɛ ja̱ŋ kä bɛ kɔn jiɛn ko̱r kɛ ja̱ŋ. Jɛn dee lar yɛn nɔ ko̱r ɛmɛ cɛ wä raar. Mä go̱o̱rä jɛ wä ko̱r barɛ bä thiec banɛ wä nyuur ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ a gaat kɔn lunyɛ. Mä go̱o̱rä jɛ ko̱r banɛ bɛ lat ɛŋu mi yɛn ni naath mɛ wä li̱th di̱n a gaat Nuɔrä kɛ diaal. Li̱th di̱n a ni cɛ gɔ̱r ba naŋ kä kɔɔt kɛ gaat Nuɔrä kä mi yɛn ɛ na ɛ jɛn ɛ ko̱r Nathir mi näk ɛ gaat Nuɔrä kä näk ɛ Nuɔrä kä bok ɛ na kä waŋ ɛ na jɛn ɛ ko̱r Nathir kɛnɛ ko̱r Pangak. Gaar kuɛl gul gaar ram mi cɔl na nɛ terrorist nä. Ɛn ɛ tɔ ɛ kɛ ta̱a̱ kɛ terrorist act. Terrorist act kɛ wä ran di wä bo̱o̱n ni cienɛ bi cɔl terrorist act. Ŋänɛ ɣöö kä dɔŋ ɣöö banɛ pal bä kɛ dämandan ni gat dee thɔan yɛn ni bɛc ro̱o̱dɛ dɔŋ cɛ bi ben cɛ bi ben walɛ mɛ kä show kɛnɛ run gua bi puɔ̱ny ni lɛ pär bɛ ben kä show. Ba ba lith gua wä ni dee na jakä wun ni na ɛ wä show wä ni ni ciendä cuarɛ jɛ bɛ ŋar ŋar. Ɣöö cä wee deidu cu nöŋ bɛ ŋä bɛ kum. Ɣöö ci jiɔ bulis cu nöŋ ta̱a̱ gaatkä. Ti tɔ̱ dee la bulieth ni bä. Ɛn ɣöö ci jiɔ nɛnɛ ji̱n duel wal gön go̱o̱r duel wal mi yɛ duel walu. Ɛn ɣöö ci jiɔ ŋän go̱o̱r ɛ car mi yɛ kɛ car aku. A jɛ ɛn an di jiɔ ni ŋän terrorist di jiɔ ni ŋän ram mi jiääk. Ɛ ɣöö ci jiɔ ɣöö yɛl cuɛ cam kɛ rɔɔdu cam nɛ jɛ kɛl di jiɔ ni ŋän ram mi jiääk. Ɛ ɣöö ci jiɔ nɛnɛ män kɔ kɛ dap ciemɔ dap män ku di ŋän jiɔ ŋän ram mi jiääk. Ɛ ɣöö ci jiɔ nɛnɛ gaat kɛ cäŋ rɛy pi̱i̱n di jiɔ ni ŋän ram mi jiääk. Bä la ram mi jiɛ puc bä nyieny kɛ yɛ man dɔŋ dee ŋuan luk ni kä UN bä luk kɛ yɛ. Mä wɛɛ a gol ap luk. Kɛ ɣöö ci dee wä ji̱n bi cäŋ a gɔaa kuŋ lɛ jiɔ cäŋ ni jiäk. Kuŋ lɛ jiɔ muɔt rɛy pi̱i̱nä ɛ kɛ ma tɛraar. Kuŋ lɛ jiɔ nɛnɛ ɛ muɔ ɛ gaat muɔr ɛ waŋ kɛ chemical ɛ gaat marɛ kɛ tëë kɛ wä gɔ̱a̱r kɛ tëë ba yɛ ruac ɛ kɛn. Ci dee wä ŋänɛ ŋä mi̱eth ɛ kɛ ji̱n dɛŋ ɛ cuɔ mi̱eth ɛ ciɛ muɔr kɛ ci mi̱eth kualɛ ŋa. Muc ɛ thok ŋän kɛ rɔadä bi thok dee bä thok ɛ buc ji̱n kɛ rɔa muc thok ɛ ŋän ŋa. Cäŋ cɛ cam ɛn kuäl a cam kɛ bi ra ŋän kɛ rɔ bäŋ lɛl mi wala ca kulä ŋän dɛn ca ŋä moc kɛ position ca jakä vice president wala mɛ kɛ ca ŋä moc position. That mean ŋän ci gɔw ɛ nuɔrä no. Quality kɛ nuɔrä bikɛ gɔw is the most important than wä ca wä gɔaa ni ram kɛl mi individual mi yiɛ dɛn tɔaŋ. It's better than wä nɛnɛ ca wä dɛn tɔaŋ ba moc kɛ position. Gaat nuɔrä kɔn ci thuɔk gɔ̱a̱r kä university ɛ kɛ lät. Kɛ bä yɛ kɛ lät banɛ kulɛ maar. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ni ci thuɔ̱k kä university mɔ yɛ kɛ lät banɛ kulɛ maar. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri mɔ nyin nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ni ci thuɔ̱k gɔ̱a̱r ɛ kɛ mɔ yɛ kɛ lät cɛ rɛ mɔ lät nyɛ ja̱a̱n mɔ der nyɛ ja̱a̱n nööŋ la ba ambassador, der nyɛ ja̱a̱n nööŋ la governor, der nyɛ ja̱a̱n nööŋ la wazir. Thilɛ nyan nuɔ̱ɔ̱ri mɔ dee mɛr ben la wazir kɛ governor kɛ dee mɛr ben la mi cɔal ɛ MP. Thilɛ nyan nuɔ̱ɔ̱ri mɔ dee mɛr bä ra cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ dee la bä ra mɔ dee bun nɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ ca kuany la ba ambassador. Dee ku nyiek kɔ dee ku tekɛ gɔ̱a̱r nyiek kɔ diaal. Thi nyan bi ro̱ŋ kä ambassador kä nyin nuɔ̱ɔ̱rä. Ambassador UN nyɛ jäŋä, ambassador ikɛ nyɛ jäŋä, ambassador wänɛ nyɛ jäŋä. Dee ku thi nyan wärä mɛ thul mi ci thuɔ̱k dee gɔ̱rä mɛ dee la ambassador. Ka yɛnɛ. Takɔ nyɛr i̱ thuɔ̱k dee la ambassador. Takɔ män i̱ thuɔ̱k dee la ambassador. Takɔ män i̱ thuɔ̱k dee la wudhiɛrä. Ci wudhiɛrä la kɛl. Dee wä nööŋ nya Kuɔl Manyaŋ. Di nya du nyɔ nööŋ ji̱n Kiir. Nööŋ nya ŋuŋ kä rɔadɛ. Kɛ nya Joseph Lago. Kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ni. Ca jɔ nyiek kɛ gɔ̱a̱r. Ca jɔ nyiek kɛ ɣalä. Nyiek kɔ yɛ kɛ ɣalä. Ciɛ ni nɛ dap kɔ nyiri thuɔɔk. Banɛ wä ŋueth wanɛ thi yɛn jal. Banɛ wä ŋueth wanɛ thi nɔ. Mɛ la lar yɛ duɔɔr bia ŋa̱c dɔ̱ŋ ɛ bɔŋ mi dan cɛ kɔn juɔthar Jubɛ ba la. Yɛn ja̱ŋ naŋ jɛ lap kɛl. Cɛ juɔthar Makal ba la naŋ jɛ lap rɛw. Cɛ juɔthar la di nuɔrä. Ɛn wä di nuɔrä a lar ɛ kɛn. Ɛn wä ruɔn walɛ mɛ. Mɛ cia ti diaal mɛ cia kɛ straight cia gaat kɔ cia nyuth kɔ ka ni kɛ bia nɛn. Ca bɛ lar yɛ mɛ kuac bä. Pal wä dɛŋ na kul di dɛn taŋ. Ɛ cia lar yɛ ruac kɛ di ruac kɛ di ruac kɛ mɛ kumɛ kuac lɛ jɔɔy mɛ kuac bɛ ni kɛ. Cia ri dier kɛ cia rɛy nɛn, cia rɛy nuɔrä. Mɛ la yɛ garä mi ca luny kɛ tanɛ kɛ mɛ kɛlɛ. Jɛn wä yɛ nuɔrä. La na ruac na kɛ tani, tanɛ kɛ, tanɛ kɛ mal. Mal mi ca kueŋ lät. Tuɔm yala mal kä South Sudan. Tɛnɛ ko̱r thin. Ji̱ ram mɔ mɛ nhɔk wi̱cɛ tɛnɛ ko̱r kä South Sudan tuɔm yala mal. Ɛmɛnɛ wä canɛ wä guɛth wanɛ thin ɔ. Ɛmɛnɛ gua̱a̱ canɛ wä thin ɔ. Ɛ wanɛ guäth wanɛ thin ɔ. La di kɛ la inɛ guäth car kɛ ruac inɛ kɛ guic kɛ video inɛ kɛ biɛ kul ŋa̱c wä walɛ. Ɛn cɛ lar yɛ mɛ ruɔn walɛ banɛ tɔ̱r kɛl in ja̱ŋ banɛ tɔ̱r ni kɛl. Bia dɔl nɛ yɛn bi tha̱a̱ŋ kun wen ala den tɔ̱ aŋ cɛ kul a thuɔɔk puc. Bia la pany den tɔ̱ aŋ dɔŋ ci bänä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn cɛ lɔ jun cɛ lɔ jun kɔn. Ɛ nuɔ̱ɔ̱rä bi kɔ juic kɛ wɛn mɛ ba päl wɛn mɛ bi kɔ jiɛn mɛ ba päl wɛn mɛ. Ɛ mɔ läri mɛ ba kɔ päl nɛ. Thilɛ wä ca na juic kɛ mɛ cɛ kɔ thuɔ̱ŋ ko̱r nɔ. Bi nɛy di ciɛ tiami bi nɛy rɔ diɛ nyɔk ker bi nɛy ti tiam bi nɛy banɛ tiɛ nɔ manɛ wä manɛ South Sudan ca nɛy riɔp. Cuɔrɛ ŋäcni wä ca wä mi ca ŋa tiam kui̱ ɛmɛ ɛ kɛ la ko̱r cɛ thuɔ̱c ca ŋa tiam ka yɛnɛ. Bia tiam kui̱ ca ba ben kui̱ ci bia tiam jɔk ba ben kɛ nhiam bia tiam kɛ nhiam ba ben kɛ jɔk. So a tenɛ kɔn thin. Yɛn ja̱a̱ŋ mänä ni lät yɛ kɛɛl. Bia pal lä kɔn ɛ bia lar yɛn ni kɛ ji̱th wun wä nuɔ̱ɔ̱rä, I'm sorry. Bi lar yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kap ni ko̱r cuɔ̱ŋ ciɛ bi lar kɔn. Bi lar ni yɛn ja̱a̱ŋ kɛ lɛp wun ni kap ni ko̱r cuɔ̱ŋ. Yɛn di lar yɛn ɔ ciɛ threat lakin bi lar yɛn. Ciɛ dee mi lar kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ca wee tɛ ko̱r ba kap cuɔ̱ŋ bi lar yɛn ja̱a̱ŋ kap ni ko̱r cuɔ̱ŋ. Ko kɔn first thikɔ la mar ba tiath kɛ Jubɛ. First kɔn thikɔ la mar kä Numli. First kɔn thikɔ la mar thikɔ business people di nyin di ti te yio̱w ni ŋuan di bi yio̱w kɛn ji̱ riaw. First kɔn thikɔ ti thikɔ lose kɔn nuɔrä. Ɛ wä yɛl kakɔ cam thikɔ lose kɔn nuɔrä. Ɛ ram mi na la gaŋ kua kɛ ram nan tekɛ ŋäc rɔ bi tekɛ lose. Cɛ yɛn ja̱a̱ŋ du yɛn cär yɛn. Ni mëë cia cam dhɔr from 2011 to 2005 ni mëë cia kual dhɔr. Mɛ yɛn pɛl pɛl dee car kɛ wä nyin kɔ kɛ ci lɛ riaw. Dee wä gaat Nuɔr gaat cuɔn nyieny gaat ruacnɛ gaat ruacnɛ gaat ruacnɛ gaat jɛ nɛn jɛ ci la ko̱r gaat ma gaat ma car jɛ nɛn gaat ma ŋa̱c jɛ nɛn gaat ma ŋa̱c jɛ dee na ruac gaat cuɔn nyieny kɔn dee liep ni yɛn. Ma kɔn wä ta guäthdun dee pa̱ny tɔ ma kɔn wä ta kɔ yɛ ta kɔ guäthdun ca kulɛ käm kua tɔ kɔn Nuɔrä. Ci ta dee nyieny kä South Sudan. Kɔ kɔn Nuɔrä ŋa̱c kɔ wä nɛ nɛ ram ma gaat cuɔ̱ŋ käm kɔ yɛ cuɔ̱ŋdɛ. Ram mi gaat cuɔ̱ŋ la käm kɛ cuɔ̱ŋ kɔn Nuɔrä. Dee kɔn a gaat a gaat manä kɔn a jɛ janɛ cieŋ ni jiɛ gaat gaat cuɔ̱ŋ. Jɛn kula gaat kɔn kuan a da̱a̱t te tha̱a̱ŋ a kɛ yɛ kɛ rɛy te tha̱a̱ŋ a raar kɛ kɔ. Kui̱ ɣöö lar kɛ jɛ gaat gaat nɛn gaat nɛn cɛ du gaat wanɛnɛ. A jɛn a kuɛl nɛn kɔn Nuɔrä kɔn nɛy ti lä nɛy kɛ equal. Min bia ŋa̱c yɛn ɣöö duŋ kɔn thikɔ kathara jɛ lar kɛ yɛ gɔaa bia kɔ cɔl tɔr bia kɔ cɔl ŋu bia nɛ kɔ cɔl ba kɔ bä kueth kɛn thikɔ kathara kɔn. Tha̱a̱ŋkun ci la but ɛn gat tekɛ kathara ɛn gat tekɛ thikɔ kathara ɛn mi ni̱nɛ kɔn Nuɔrä. Thikɔ kathara cɛŋ mi yɛn nyɛ da̱a̱n thɔth ni wanɛ mi yɛ wä yieen thɔth thikɔ kathara. Kɔ kakɔ yɛ cam ɛn thɔth kɔ kui̱ ni dolar kɛ kani kui̱ yɛ yio̱w nööŋ kɛ nikä nɛ yio̱w gua̱th ci la wɛl lim thi̱n kä World Bank ram ɛ ciɛ nɛ ram muɔc kɛ rɔadɛ kɔn kui̱ nɛ wä la wɛ yio̱w lim kɛ cuɔt ni ca̱ŋ kui̱ nɛ yɛ dial ŋäc kɛ ni yɛn. Ɛn gɔ̱a̱r in cuɔ̱m in gɔ̱a̱r la gɔ̱a̱r gaat ŋäc ni yɛn. Gɔ̱a̱r in cuɔ̱m in gɔ̱a̱r la gɔ̱a̱r gaatkun ŋäc ni yɛn. Ɛ wee cia cieŋ ko̱n kä ruath ni ŋäc kɛ ni yɛn. Ɛn wee cia cieŋ ko̱n kä Kinyɛ ŋäc kɛ ni yɛn kɔn cieŋ ni nɛ kɛm ni. Cieŋ ni nɛ kɛm ni. Ɛŋu mi ŋäc ni yɛ? Thim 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 bi nɛ jiä. Thim thim bi lɔc jɛ mɛmɛ kɛ lɔc nuɔ̱n kɛ dee mɛ rɛ wala ca duun andä ca ciɛn thi ciɛn amä da̱k ni jɛ. Thil kɔ cieŋ te ni rɛ juac na thi cieŋ ni da̱k ni jɛ. Ma pi̱i̱th ni rɛ pi̱i̱nä. Yɛn cuɔl a car yɛn ja̱a̱ŋ yɛn cuɔl a bot ɛn ɛ ko̱r ɛmɛ ɛ ba ka̱a̱c cuɔ̱ŋ kɛ wä South Sudan ɛ bɛ ji̱ da̱a̱ South Sudan jɛ da̱a̱ nɛ wal ciaadä. Kɔn tɛm mi tëë nɛy. No. Tɛm mi ŋɔ̱ŋ nɛy. No. Tɛm mi guic nɛy mɛ bi nɛy mɛ bi nɛy tiam. No. Palä jɛ jɛ gɔr yuth dhɛm palä jɛ bɛ kɛ liŋ kɛ liŋ bɛ ku lar bɛ ku la wä lar ja̱a̱ŋ kiɛn. Palä jɛ kɛ liŋ. A jɛn dee kɔ lar yɛn nɔnɔ. Kɔn thilɛ mɛ ŋɔ̱ŋ nɛy kä da̱k dɛn thɔɔth däk ɛ wɛn ɛ tuɔɔth thil mɛ ŋɔ̱ŋ nɛy thi̱n. Yɛn ɛ kɔn tiak ala maar dee kɔn i̱ cia tääk kɔn takɔ rɛy pi̱i̱nä. Biɛ luɔ̱c ni yɛn ɛ thori. Waŋ ɛ cia waŋ ni Nathir biɛ lar yɛn gaarɛ cakɔ Nathir waŋ thori. Bo̱ ya bo̱ di ruɔl paŋ biɛ lar yɛn ɛ thori gaarɛ cakɔ yɛ bo̱ gaarɛ yɛn nuɔrɛ thori. Yɛn tɛ̈t wee ca bä nään gaarɛ nuɔr biɛ lar yɛn gaarɛ thori ɣɔkun tin ciɛ bi mi lat kɔn. Jɛ lar yɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ nuɔrɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ nuɔrɛ kɔn tiak kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ mi ŋɔ̱ŋ nɛy ɛn nɛ thi̱n. Da̱a̱nɛ jɛ ban da̱a̱nɛ piny Makal bakɔ dee as soon as possible bia liŋ. Makal as soon bi ram wutni kɛ tikɛ dɛn rɛy Makal nanɛ mänɛ räŋ. Ɛ mänɛ räŋ. Bia wutni kɛ tikɛ ni kun mänɛ räŋ. Cia liŋ tɛm mi ŋɔ̱ŋ nɛy kɛ räŋ te nɛy kɛ cieŋ bia ma̱a̱rɛ mafi. Ca te nɛy kɛ tayar mi la wä nyun mɔ kɔmpani mafi. Te nɛy ŋun mafi. Bia wur bia lar yɛn bia wur. Bia lar yɛn bia wur. Bia lar yɛn bia wur wä bia wur bia lar yɛn. Ciɛ bi lar kɔn. Gaar cuɔrɛ luɔny ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ nuɔr ti cuɔrɛ la luɔny gaar ja̱a̱ŋ nuɔr i̱ bɛrɛ i̱ lar cuɔrɛ la palɛ kɛ kɛ ruac. Ɛ kɛ la gɔr palɛ kɛ bɛ raan delete ni walɛ ŋän bɛ delete. Kɛ ni walɛ mi wa thuɔ̱k bɛ show bɛ nyɔk gul bɛ raan delete ŋän ci guak wee ŋän lät cɛ ben. Ɛ bi mal kuɔth bɛ tëë kɛɛl rum banɛ rom. Ko̱r ɛ jɛn thi̱n jɛn thi̱n mä ka̱a̱n ga̱rɛ kɔn ɛ ca na bakɛ na kä kɔn ma ɛ ruac warɛgana. Banɛ kɛ jɔl ya naŋ kä kɔt banɛ mi ca kum banɛ ŋu kuɔmɛ kä mɔ. Ko ca kɛ dee kum ko ca kɔn bo ɛ wee ca bo yɛn ɛ biɛtdɛ. Ɛ gat ba la run ɛ gat wec ɛ gat wec lam puɔc ɛ wec cɛ lar cuɔrɛ Nathir bo cuɔrɛ gat näk kɛn ɛ män jɛn di wä ba kum ni jɛ. Ɛn ɛ Riek Machar ɛ wun ɛn ɛ jɛn ɛ Nuɔ̱ɔ̱r ko Riek Machar kä ruac kɛ kɛ Nathir ni Riek Machar jiön ɛn ɛ yɛn ɛ parliament dee wä yɛn kɛ wä wun Nuɔ̱ɔ̱r mɛ ti nhiam Nuɔ̱ɔ̱r ba yɛn kɛ wä wun Nuɔ̱ɔ̱r ba Nuɔ̱ɔ̱r kul dua̱c dual. Dee Puɔt Kaŋ dee wä yɛn ko cɛ wen ɛn ɛ ɛŋu nak kɛ nak kɛ Nathir ɔ. Dee wä yɛn kɛ jɛ. Dee kɛ yɛn i̱ diaal ko ca lar ŋu nak kɛ naath. Yɛn dee yɛn na. Yɛn dee wä nak kɛ tɔr wi̱n ko naan na yɛn. Raan dee ina. Raan ɛ cɛ ba la run ba la run mɛn nyin mɔta mɛr wä than mɛ la nak kɛ ji̱ kä ba dɛl nöŋ ba i̱ jiön nɛ. Ɛ wä kuny ɛn dämuɔr kä ya dɛl nöŋ ɛn dämuɔr ko ji̱ mɔta mɛr wä than mɛ la nak kɛ na mɛ dan jiam ni kä mɔta mɛr wä than ni. La nak kɛ jɛ raan ba naŋ ba wä nak kɛn kä thi̱ji̱n ba bi kui̱n iru kä thi̱ji̱n amni. Ba dɛl ko no̱o̱ŋ kɛn kä kɛɛl kɛn ji̱ mɔta mɛ ruɔth ɛn kä ba thɔ̱ no̱o̱ŋ kä ba no̱o̱ŋ nɛy ti bä bɛ wee nä kɛn a yoo ci ŋu li̱w kɛ ŋu nɛy ti kuɛy ni kɛ. Bä bä wee yɛ kɛl a yoo lia̱a̱ ci ŋu ku li̱w a yoo kä bä bä wee kɛ yɛ kɛɛl yɛn ji̱ ran bia kulɛ ŋɛɛr kɛ wee ti kɛ ŋa̱nä. A jɛn di go̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ kɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛn nakɔ. Kä kin ni yɛn cɛ dam a tuɔɔk kä dɛn tɔam. Bi mal Kuɔth bɛ tɛɛ kɛɛl. Bi Kuoth nuɔɔrä bɛ yɛ puth gua̱th ni kun diaal. Ci nɛ dam a kiir kɛ lia̱a̱ nuɔɔrä. Kä ci nɛ dee mɛ kiɛt kɛ ɣöö li̱w gat nuɔrä kɛn ɣöö yan kɛ gat nuɔrä kɛ kui̱ nuɔrä ci nɛ dee mɛ nhök. Gat rɔ mɛ a puɔ̱ny in thop kɛ ɣöö nɛ du nuɔrä bɛ thuɔ̱k wi̱i̱diɛn. Ɛmɛnɛ kɔn bi nɛ kɛ support. Ɛn gat ti kɔn in ca yiɛn kɛ ɣöö ca thop ni yiëëkiɛn kɛ kui̱ gat nuɔrä bi nɛ kɛ support kɛ ɣöö kɛ bɛ raar kä bi nɛ kɛ cɔl. Mɛ cia guic ciɛ ɣöö ni yal rɛ kɛ dɔ̱ŋ bi nɛ kɛ dual ciɛ jɛn dee dual nɛ kɛ nuɔrä ci dual kɛ ɣöö ca wur la yiɛn ni kɛ duŋ wec. Wur la yian ni jɛ kɛ duŋ wec jɛn ŋäc ni yɛn nɔ. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl.